Мархаш этӀош, чехош ане, стела хаьштиг гӀовгӀане. Самадаьлча берийн аьзнаш доьлхуш лечкъа маьнги кӀел. Дитташ тӀера экамечу хӀора можачу гӀане дов кхийда деш мохо буьрса, доладо кху шен къамел. Лелхаш, корех детталуш ду тӀадамаш а мохане. РагӀу кӀелахь кхозуш болчу чиркхах хилла гаьнгале. Чу ца йожа гӀерташ халла лаьтта буьна лоха неӀ. Чкъор хеда деш лаьттан хьоькху догӀано шен аьнгале. ӀаьӀа ярех четар дина лечкъаш долчу зингате лараш мелла Ӏовраша дӀа тӀеоьдучу туьйлиган. Нам дӀататта гӀерташ кӀанта юьхь тӀехьекхарх хи гати. КӀадделла дех эшош цуьнан, хьалхе йоккхуш туьйли гӀан. Нанас дуьттуш, тӀетта Ӏуьйцуш, тӀунделлачу кисанех таръелла и мархаш хӀинца кхачадарна тӀадамаш. Хенан хӀоттам хийцабаллалц дӀалевчкъинчу зингатех дийна дисначара бу-кха дегнаш хьийжаш кадамаш. ХӀинца буьйса кӀаргъяларна набарх дуьйлу седарчий, беттан серло чекхъюьйлуш ю мархийн шуьйра баккъашна. Биндолига тӀемаш тӀера дагардича тӀедарчий, оццул сахьташ малх тӀекъага дисна лаьмнийн даккъашна.